Pauchapna nei ka pauchap ti. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kum sin ah kei uh Khristiante haw'n ziltawpni kipâk um, ahiloleh ziltawpni pha tia ka la mat sek uh, ka Lalpau Jesu Khrista khawvel in a hung a, kei uh gitlo man thina ahi ziakin ka gitlo man uh pia ah cross a thina nikhua ti in kum sin in ka la mang sek ua. Zia ah chun tukum kum 2023 â ding ah le zia hun leh zia programte haw chu lei matpi ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Van a um ka Pa thiangtho tak mai, kum dang ah ka mat gual ua mang zo mai lo dingin leh la malsawmna tamtak mai ka don zawkna ding un nang in ka mimal chiat u ei panpi dingin la panpina ka don uh ahi. Nangma thu thiangtho ka sim masang un la thute ka ngaitha ua, a late'n ka sakhawm u, khanglaite a pat in le ka ngaitha ua, la hepina, lei hepina mak dante ka ngaitha ua. Tu'in la thu sim ding, gen dingin ka kisingsa ua. Zia la pâkna la ka sakkhawmteu leh ka ngaithâkteu leh tua la thu ka sim ding uh leh ka gen dingteu haw kipat hi nangma'n ka mimal chiat u ka poimaw dan dungzui chiat u ei holimpi dingin la holimpina ka hung chial kit bawk uh ahi. Van a um ka Pa thiangtho tak mai, la hepina muchian ah, lungmuanna, kipâkna, nangma doi gual hinkhua matna, cross ah nangma thilhitheina keimau ah kilatna ding khop ah la thu ka nei theina ding un leh ka het theina ding un ei panpi chiat intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Korinth lekhathot pakhatna, bung 1-na, châng 18 hung sim ing ka. Korinth lekhathot pakhatna, bung 1-na, châng 18. Cross thu chu mangthaite â dingin ngolhuai ahi'n, eihaw hukdam hi zingte â dingin vang Pathian thilhitheina ahi zawi. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tuni zingkal ah hin i thupi ding ua ka doi, ka hung têl chu ahileh, têl ding a tam, ka doi a tam bêk set ahile le, tu zingkal ah hin Cross ah a mak ti hi i thupi ding un ka hung têl a. Cross ah a mak ahi ziang ah i thupi ding uh chu. Hepina le a tawpkhawk i ti kha a mak i sak, mak talua gen thei talo ahi ziak ah chun a tawpkhawk i ti ahi. Ziak ah chun Cross ah a mak ti hi i thupi ding un ka hung têl a. Zani tâk ah khan Sacramentte haw i neu a, i Lalpa Jesu Khrista lungngai tak mai ah um ding ahi dante haw kha i he ua. Zia zan an nunung, chiakân kût zan an nunung a nêk uh khan, ama hetzingna ankuang upna pen kha, thuthung thak pen kha a kipatna ahi ti le i la gen u. Zia indan chungnung ah a nêk zaw ah chun a lak un bang a hung tung tam i ti ahileh, zia tiang ah khan nungzui tamtak mai 5000 lamte haw khan a nusia gam tau a, nungzui 12te bep tawh ahi tau a. Zia nung ah chun bang gual a chang diam uh aw i ti ahileh, a thu umdan khu i sut ahileh, Gethsemane huan ah chun nungzui dangte haw le um talo, i et ahileh Peter bep um ta hileh kilawm khop in, a Peter chun le a kiangcha zui talo, gamlapi ah gâl et thaw ta hileh kilawm dingin, mu dingin a um a. Tichun zan khawvâk kei in ti tiu i hetthiam ding un, ziltawpni a dâk ah a hung kipat ni, a hung hun kipat ah khan, i Lalpa Jesu Khrista hi vaihawmtute, vaihawm chuam chuamte haw kiang in vaihawmtu chuam chuamte haw kiang in, ei pau ah chun bangtin i gen di, etchet dingin, trial maw, a mawna ding hawl in vaihawmtu chuam chuamte kiang in puilum let in a um hi ti het thei dingin a um a. Zingkâl a dâkkâlte haw mite'n a gen u, en vang gen dai ti. Tichun haksa tak mai in thil chuam chuam ah a mawsakna ding uh leh a tha theina ding lampiteu haw mite'n a hawl zing ui ti i mu ua. Zingkâl khawvak nung ah chun bang hung chang ta i ti ahileh, Jerusalem kul pawlam ah chun a thing cross ding kiput in Golgotha lugumun ahiloleh Calvary tâng lam chu a zuan ta ahi ti mu dingin a um a. Zia hi tu zingkâl ah hin cross hi ngaitua thak kit leu hin ka nuam a. Haksatna a tuak dante, Pilat âng a din dante, ahiloleh kuakuate hem hang ah âng a din ah a thugenteu haw kha thuanthu in le i he tau. Lam chu ka hung ha gen go pua, gen le go bêk set lo ka hi. A bang chu hitaleh, zia gual tiang ah bangkim hi thei, zani tak khan le i gen tai, bangkim hi thei pa chun zia gual tiang ah haksatna tawpkhawk, gentheina tawpkhawk, mualphona tawpkhawk chu cross ah thina tiang hial. Cross a thi ah chun le a lim hung zikte haw khun a mêlse talua ti in dial chên a chênsak uh ahi. A tak tak ah chun dial chên le chêng lo ah, khaikân ah mualpho tak mai ah thi ahi ti ahi. Zia gual tiang ah chu bangtidan ah Pathian hing chapa chun hung thuak ahi ta em i ti ahileh, cross ah a makna zia chun le mu thei ngal dingin a um ahi. Cross a thi ding kuan ah hin Bible in a la record dan ah chun thumal sagi i ti diam ah a la gen a. Ziate haw khu le phatak cha i sut det det, i sut det det ahileh, i hinkhua ah poimaw ngen chang ei uh, ei sâng danglam thei ding bep hilo a, i hinkhua ah poimawte ngen chang a um ahi ti i het uh ahi. A chawm lam in gen le hin ziate chu cross ah a mak dan chu, cross ama kilden ah a um lai ah zepnate haw liam thuak bep hilo ah, cross a khut a keng kilden ah um ah, thik, linglukhukte haw khuksak ah um lai ah chun, haksa sa ma ma um lai chun bang a gen e? A kam suak masa pen a record a um chu, He Pa, ngaidam in, a thil hi hui a helo uh ahi, a ti chu. Father, forgive them, for they do not know what they do, ti chu ma. He Pa, amau hi ngaidam in, a thil hiu hi a helo uh ahi, a ti chu. Zia lai tak ah pauchap ah chun a khendente â ding ah pauchap ahi ti len le ti thei. Nang leh kei â dingin le ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Nang leh kei â dingin le ei dot piak ahi. Nang leh kei in i sep ding, i bawl ding, i um ding dan he in a la um hitale hin, mihingte'n a thil hi uh he hiu hen lang hileh, Adam leh Evi khan nêk lo ding ti thei ga a le a lo ah a nêk lai uh khan, nêk lo ding ahi, lo lo ding ahi ti kha a la he hileu, zia gual thuak lo ding ahi. Ziaziak ah chun zia gitlo ngaidamna ding ah chun a la pauchap ahi ti mu thei dingin a um ahi. Zia chu mihing khat i hileh a poimaw pen ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia gitlona chu ngaidam lo ahileh gawtmun ah um ding i hi ziak un ngaidam i hi theina ding un cross ah chun mak tak mai in a thuak a, mak tak mai in nang leh kei â dingin a pauchap ahi ti i mu ahi. Zia cross a thina ah chun a mak ma ma kit ziang chu bang a hem i ti ahileh, mite haw lunggel gual ahilo dan a mak ma ma ziangna khat gen kit le hin, cross a kamchangte lak in a vei lam in le a chang lam in le migilo khetden in a um a. A langkhat ah pa, a la pani ni un a bul lam in a gen siau, Pathian cha la hileh nang leh nang hung kihukdok inlang, kei u le ei hukdok tan la, a ti a. Mi ama entute haw khaikân a um lai ah enghote haw hona kha, amau a kiang kikhendente nin le enghona'n a mang u. Hilele, a langkhat ah pa chun Pathian chapa ahi ti a hetchian phat ah chun, a gensia a lawipa, a langkhat lam ah pa chu a awimaw ta. Ei uh Bible sim leu chin, Lalpa ti kha um pua'n tin, Hilele sappau ahi a zik masa kha en leu chun Lalpa kiti kha um intin, Lalpa, la gam la tun tak leh ei he zing in aw, a ti. Cross a thi ding kuan ah kikhaikâng chun le a lal, lal ahina a mu chian a, la gam la tun tak leh ei he zing in aw, a ti mai mai chun Jesu Khrista kamsuak a panina ding chu a hung pawt a. Tuni hin ka kiang ah Paradis in um ta'n la, a ti sala. A mak hi maw. Mak ma ma zing ahi. Nang la ut ut bawl a, la ut ut a um a, tu la thi ding kuan tak ah chu maw hi chu la ut ti a, a eng hona bep kha hilo a, a umchan chu ngaitua ah bawlchâk thei ahi. Hilele, tuni hin ka kiang ah Paradis in um ta'n la, a ti. Tuni'n a ngaidamna hete haw, He Pa, ngaidam in, a ti a ngaidamna changte haw chu a kiang ah um dingte i hiu ti ei mu chiansak a, a lamdang in a lopi ma ma zing ahi. A kamchang pathumna ah chun a recordna dan ah a kimu dan ah chun, a nu kiang ah chun, Numei, en in la chapa, a ti. Ma, van gam i tunna ding bep hilo in khawvel ah relationship, khawvel ah kihepina a ngaikhawk dan zia chun a sulangna lai ahi ti thei dingin a um ahi. A palina ding ah chun bang a gen em i ti ahileh, Ka Pathian, ka Pathian, bang a ti ei nusia la hem, a ti chu ma. Eloi, Eloi, lama sabakthani, a ti. Gitlona tawh um khawm theilo, gitlona mu nuamlo Pathian ahi ziakin, i Lalpau Jesu Khrista nang leh kei gitlona pua ah thi ding ahi tâk ziakin, gitlona man pe ding ahi tâk ziakin, ama chu Pathian chapa hina gual ah mu ah umlo ding leh, nang umlo ah nang leh kei migilo gual ah mu ah um ding, gitlo man ah thi ding ahi tâk ziak ah chun Pa Pathian chun a kinungngetsan a. Zia chun aman, Ka Pathian, ka Pathian, bang a ti ei nusia la hem, ti'n a kiko ahi. La gitlo man chu a pe tak tak ahi ti zia chun a kichian a. I Lalpa Jesu Khrista tawh Pa Pathian chu hun chomcha a kikhennau chu kumkhawtuang ah nang tawh Pathian la chênkhawm theina ding uh, i chênkhawm theina ding uh ahi ti ei mu chiansak a. A ban ah chun, a pangana chun a kirecord dan ah chun, Ka dang a châk hi, a ti. La'n le la phuaktute'n le la gen u, thugentu tamtak in le la gen u, ka dang a châk hi a ti chu, thagau ah dangchâk ahi a ti ua. A dikna tiang um ma ma le le, zia hun lai tak ah cross ah kilden ah a um lai tak ah khan a tak tak in le dangchâk ding ahi. A taksa thisan tam tak mai luang ta ahi ziakin a dangchâk ngei ngei ding ahi. Pathian mapuina jal in midang gen dan khat in kei leh kei vak kigen leng, thisan piak poimaw ahi tak leh ka thei dan dan in mi ka la pe sek a, thisan i piak ahileh unit khat bep kiladok ahi vang in i dangchâk sek ahi, i dang hul deu sek ahi. I thisan a pawt tam leh i dangchâk ahi. I Lalpa Jesu Khrista a khut a keng kila um ah, zia bep chu hilo, a taksa pumpi liam ahi ziak ah chun dangchâk ma ma ding ahi ti mu thei in a um ahi. Zia chun zu tawh kihel, uain tawh kihel, khusawpi'n tui a dawnsak gua a, aman a dawn nuam pua. Zia gual ah haksatna tawpkhawk a thok lai ah chun le, ama â ding ah a dangchâkna, a dangchâk suno ding ah a piakteu chule a phalo, a hoilo chu a nialna lai ahi ti i mu thei ahi maw. Gen ding dan a tam. A ban ding ah chun a record kitna, a pagukna ding ah chun, It is finished, a ti. A kichai tai, a ti. Zia khan ka kichai tai a ti pua, a kichai tai a ti kha, gitlo man chu piak zaw ahi tai. La gitlona ngaidamna man chu, ngaidamna ding chu sep zaw ahi tai, a tina ahi. A pasagina ding chun, He Pa, la khut in ka thagau ka hun kolsak hi. Ziate haw chu a kamchang sagi ah kirecord, i Bible in a la record dan ah chun ziate haw chu ahi. A mak lo a um pua, thupi ngen chang ahi. Ziaziak ah chun te haw chu thumapui dan in i het ding ua ka doi ziakin ka vak gen ahi. Tuni'n ngaitua thak i tiu, cross ah a mak ti ahi i thupi ding uh chu. Cross ah a mak. Cross hi ngaitua thak kit i tiu. A mak ma ma ziakna chu bang ahi em? Cross ah hin i Lalpa Pathian hin hi theilo khawvel ah hin a nei pua. Cross ah chun le hi thei ahi. Hilele cross ah chun a hi thei lai tam tak maite haw chu hi theilo in a um ta ahi, a mak ngei maw. Cross ah mak i ti chu zia chu ahi. Pathian in a hi thei lai, hi theilo mai ahi chu cross ah chu. Mak ahi. Bang bang ahi di? A hi thei lai, a hi theilo ziangte chu tampi um lele, pani, pathum, pali haw vak gen le hin. A khatna ding ah chun, bangkim hi thei ahi. Himaleh cross ah a thina ding hi chu a nial thei ta pua, a thilo thei talo ahi. A mak maw. Tu zingkâl hun ah ngaitua thak i tiu. Cross ah a makna chu bangkim hi thei ahi. Cross ah chun thilo thei ahi. Hilele a thilo thei talo ahi. A mak ngei, mak ma ma zing ahi. Zia hun ah chun a thilo theina ding ah vengbit gote haw chu bang a law e, bang a ti e aman? Ama thi ding phal lo ah vengbit go Peter chun, Mathai bung 16na khu sim leu chin, Peter in, zia gual chu hi thei pua'n a, ti a kham lai ah chun Jesu'n bang a gen e? Setan, ka nung ah chia in. Kei â ding ah kipalpaina la hi, kipalna la hi, a ti chu. Kipalpai ka ti kha ka gen khial, kipalna a ti hi. Cross ah a thi ding vengbit go Peter chule Setan a ti ta. Zia chu ka ngaitua ahileh, ngaitua zom leu chin, Pilat âng ah a din lai ah khan, Pilat in le ama kha thadawna ding, thadaw ka ti chu, set free na ding kha a hawl a. La thiamthu, a thu kha hoi tak cha i sim ahileh maw, a Bible in kizik kile le a um ding dan chu vak belap in gen ta le hin i hetthiam ding un. Pilat chun, aw, a hung hekna zozai uh hi la he hilam, la thiamthu chu khat bep bep hile le vak gen tang aw. Thiam hung chansak mai ding ka hi, hung pawtsak mai ding ka hi, la thiamthu khat bep hile le gen in ti tuntun hi mai thei hi. Hilele aman a thiamthu a gen hem hem pua. Zia bep chu hilo in a zi, Pilat zi khan, Pilat kiang ah chun, zia midik chung ah khan bangma bawl kin. Ama ziakin tu zan ah khan thil tamtak ka tuak ahi, a ti a gen kha. Eihaw mihiamte ngaituana chu, aw, Pilat zi chu a pha na e, a bawl fu na e i ti mai thei. Hilele, zia kha Setan aw, cross a thilo theina ding lampi ngaitua a la hi dai ahi ti kha i mu thei, i he thei ahi. Ama cross ah a thi ah ei tan ding ahi ziakin, zia ding ah chu hung ahi ziakin ma, zia ama hin theina ding ngaituate kha Setan aw a hung hi dai mai ahi. I Bible Mathai bung 27na lam haw kha i sim ahileh mu dingin a um ahi. Cross ah a mak, a dang gen kit le hin cross ziak ah a makte hi ka gen chu. A panina ding ah chun bang ahi di i ti ahileh, Rom sepaite haw chu Gethsemane huan ah chun suamangte, guchate ahiloleh mi hat tak mai man ding gual in, tualthatte man ding gual in a hung u. Zia hun ah khan Peter a hung kipan kit ngen a, a chem ah chun thiampu lian sawlchâkte khat bil a sat thâk piak thu kha i mu a. Zia khan Peter a khâm kit a. Zia a bil a sat thâk piak chu a tua kit ta, a tua piak kit a, a damsak kit a. Chemmangte chu chem a thi ding ahiu tite haw a la gen a. Zia bep chu hilo in, a mak ma ma zing chu, zia hun ah khan i Bible i sim leh a kigen chu bang ahi em i ti leh, ama panpitu ding chu Pa kiang in don hen lang hileh vansawlchâkte tamtak mai maw, 600 mun 12 sâng ah tam zaw a kiti chu Mathai bung 26 châng 53 kha sim leu chin, Pathian in ama panpi ding chu vansawlchâkte 600 mun 12 sâng ah tam zaw pe thei ahi ti i Bible in a kizik a. Ei pe thei ahi ti ama ma ma i Lalpa Jesu'n a gen a. A mak hi maw, cross chu, zia chu leh don talo mai chu, a dot thei. Don leh panpi tham ding uh hilele, a don thei talo ahi. A mak ma ma zing hi maw. 6000 maw, 6000 mun 12 a ti chu, 600 ka ti dan kha, 600 bep hilo hi, 6000 ahi. 6000 mun 12 a ti ahi. 6000 mun 12 chu 72,000 lam pha hi maw. 72,000 sâng ah tam zaw ama panpitu ding ko tha thei ahi. Zia bep chu hilo in a man ding ah hungte kiang ah chun, kua hem la hawl uh a ti lai khan, Nazareth Jesu ahi a tiu leh ama chun, kei ka hi a ti mai mai leh le kipûk ziang ahiu. Aman a dinsi nu chu, kei ka hi ti le kipûk mai ding ahiu. Hilele, zia chu a ti thei ta pua e, cross, cross ziak ahi. Pathian in a thilhitheina ahi thei hilele ahilo, mak ma ma zing, zia chu le hi kit ahi. A ban ding ah chun, thina ding no ti chu ei tu ah umte'n i hetthiam zing dingin, poison chu dawn lo ding ahi. Kua he poison dawn ding ahi ti di i lak uh hi ki um lo ding ahi maw. Poison kiti chu dawn lo ding ahi ti chu i hetsau ahi. Zia chu tawh kibang ama â ding ah chun a thina ding no dawn lo ding ahi. Hilele dawn lo ding chu dawn lo thei talo in a dawn a ngai a. A mak hi maw. Cross ziak ah, cross a makna ahi, cross ziak ah Pathian in a hi theite, a hilote ahi i gen uh chu. Mathai bung 26 châng 39, châng 42 haw kha sim leu chin, a thina ding no ahi thei ahi chun zia no hin ei pêl mai hen. Ahinla keima thu hilo in nangma thu hi zaw hen, ti in. Ama thu ah um lo in, ama doi gual ah um zaw lo in, a mihing hina ah kha um zaw lo in, Pa doi gual in a um zaw ahi. Ahi thei lai, ahi theilo mai kha cross a makna. Pathian in a thilhithei lai ahilote, a palina dingin tampi ka gen ut ahileh pali bak gen ka ti, a palina ding ah chun cross ah a kikhai kâng nung ah khan le a kihidam thei tham tham ahi. Mite'n a eng ho, mi sudam thei, mi hidam thei, mi hukdam thei, thilmakte le bawl thei, ama leh ama kisudam theilo a eng ho u. Pathian chapa la hileh cross pat chun hung kum than la, tichun hung gingchâng kau, hung taksang ing kau bang a ti lo. A dang dang le a gen u. Enghona nasa tak mai a la thuak. Zia hun ah khan a kihidam thei tham tham ahi. Mite enghona, mite haw chona kha aman a zo thei tham tham ahi. Hilele, bangkim hi thei Pathian himaleh, cross ziakin ziate haw chu a bawl thei talo mai ahi. Bang ziak ahi diam? Bang ziak ahi diam i he na ve? nang leh kei ei hepina ziak ahi ti i he chiat u a dik. Kuama a helo i um pua zia chu. Dan a khan le khanglaite'n a hung sau a, hepina a tawpkhawk ti kha a hung sau ahi. Mihingte ngaituana dan ah chun zia gual ah um ziangpi chu i Bible châng simna gual ah chun cross thu chu mangthaite â dingin ngolhuai ahi'n a ti chu a dik hi ma. Ngolhuai tak ahi. Tua i gen cheng cheng chu a bawl theina pi a bawl lo chu mihing ngaituana chu ngolhuai ahi. Ngolhuai tak ahi ti a kichian ma ahi, a dik ma ahi. Ahin, suapite haw, a ban kha i sim ahileh, eihaw hukdam hi zingte â dingin vang Pathian thilhitheina ahi zawi a ti kha. Dan leh genchian to gua hitin, nang leh kei kumtuang kumtuang ah gehen meidil ah gawt ah um ding hita i hi lai in, zia gual ah chu gawt ah i um mai ding ei phal pua, ei hepi a, ahi theina zosia sut tha in ma, ahi theina zosia kha koi tha in ti tiu. Thil hi theilo gual ah um in, migilo gual in Jerusalem kul pawlam ah chun thing cross kiput in, zia thing cross ah chun minsiat leh mualpho leh gensiat leh haksatna tawpkhawkte haw thuak in a thi ahi. Zia chu bang ziak ahi di? I Bible in ei genpiakna chun nang leh kei damna dingin ahi ti maw, khanglaite'n dan a sak uh kha. Ei hepina a tawpkhawk dan Isai in le a la gen a, hung sim ing ka. Isai bung 53na, châng 4 a kipat in châng 6 tiang sau thim vak sim ing ka. Isai bung 53, châng 4 a kipat in châng 6 tiang hung sim ing ka. Ama chun i hi veisiau zosia, ei pau i hi veisiau kiti sap pau khu en leu chin iniquities a kiti ahi. Hi veisia a le le thei tho le le, i gitlonau, i phatlonau a le le thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia i gitlonau, i phatlonau, gawtmun i chiana ding zosia kha genna hi ziakin i hi veisia a ti ka hawmthaw ahi ken. Hi veisia i ti tak leh i dam theilonau hi zaw lo maw ei pau ah chu. Ahi e. Ahi maleh i hi veisia ahileh chu i dam theilonau genna ahi. Hilele i Lalpa Jesu Khrista'n zia puak mang hi, i hi veisiau, i dam theilonau kha hilo in, gawtmun i chiana ding ua gitlona, phatlonate haw kha a genna ahi. Ama chun i hi vei zosiau leh i natnau zosia a paw ta'n, ahinla eihaw'n Pathian in a zep a vokpai a thok gual in i ngai un. Himaleh eihaw bawlkhialna ziak ah hiliam ah um leh i dukdaklona ziak ua vok thidup ah um ahi, ahi ngal a. Ama gawtna thok ziak ah eihaw sukdam ah um in, ama kivok thidupna ziak ah sukdam ah um i hi ngal un. I leng un belam gual in i vâk mang zo tau a, eimau nopna lam chiat in i vâk mang zo tau hi. Himaleh Lalpa'n i leng ua dukdaklona zosia chu ama chung in a nga tai. I Bible châng sim thâknau chu Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. A lopi hi maw. I gawtmun chiana dingte haw zosia ama'n ei puak mang piak ta. I bawlkhialna ziak un ama chun a thuak a, enghonate haw, i dukdaklonate haw zosia thuak a vok thidup in a um a. Ama kivok thidupna ziak ah chun sukdam in, sukdam ah um i hi ngal un a ti. Sukdam ah um ding i hiu hilo, sukdam ah um i hi ngal un a ti ahi. I leng ua eima utna lam chiat a chiat a Pathian kiang lam ah kile thei um talo i hi nung in, Jehova Pathian in i gitlona zosiau chu Jesu Khrista chung in a nga tai, a ti ahi. Châng 6na a tawp lam ah, Lalpa'n kiti a mal lian ah kizik kha Jehova Pathian genna ahi. I dukdaklonau zosia ama kiti kha, e kha, a mal lian ah kizik ding dawl tak ahi, a mal neu in a kizik a. Sapau khun i et ahileh, The Lord has laid on him iniquities, a kiti a kizik to a. Zia tak ah laid, the Lord kha a mal lian in a kizik a, laid on him kha H capital in a kizik kit a. Jehova Pathian in i gitlona zosiau chu a chapa Jesu Khrista chung in a nga tai ti a genna ahi. Ama, i Lalpa Jesu in ei thok piakna, hetchianna leh genna ziak ah hin hukdam ah um i hiu ti i Bible in ei gen piak ahi. Tuni'n a helo i um pua a. Ahinla hetchian a kiti pen kha, chian kiti pen kha ka doi ahi. I hetchian u leh le hechian sêm leu hin uh ka nuam ahi tu zingkâl ah hin. Zia hetchianna um lo ah chun hinna um puai, vangam kitung zo lo ding ahi. Thithate le nawdok thei, Pathian min a le thute gen thei, thilmak le bawl thei, hilele Lalpa'n ni tawp ni leh nanghaw ka hung he nga puai a ti ding kha um ding ahi ti Mathai bung 7-na kha i sim ahileh ei gen ahi. Lalpa, Lalpa i ti zosia vangam hung ding, chia ding ahi puai. Van a ka Pa doi gual hite bep hung ding ahi, a ti lai a khan, Lalpa, la min in thute ka gen a, la min in thithate ka nawdok a, hilele Lalpa'n ka he kha puai a ti ding um ahiu. Zia gual chu um kha khai tiu, ei lak ah hin um kha khai tiu ti ka lau ahi. Ziaziak ah chun hetchian kiti kha ka doi ahi. Tuni'n ngaitua ti mu, tulai tak in rapture tung leh bangzat vangam kai diam u le? Mit sing hitin khut dom mawngmawng di ve khatvei hi. Dop dai tiu ma. Mit i sing le le ei leh ei kithem. Mit sing hitin khut dom hitiu ti ngei ngei leng, la sing chiat tâk u leh, bangzat hem in kun in la tin uh. Aman a tun leh tun di ti deu dan a maw. Tung ziang di ti len le tung tak tak ngam bêk lo. A tung hem i ti le tung lo, tung lo hem ti le tung ding bawl le ki um mai thei. Zia gual chu i um deu ka nuam lo ahi zia tu in suapite haw. Cross a i Lalpa Jesu Khrista'n zia gual a mak tak mai ah, ahi theina zosia sut thai hung tat lai a, eima'n aw chia thei ka hi tai, hi dam ka hi tai i ti ngam lo leh, bang ka ti gen ta di. Zia chu i hetthiam lo tei tei u, i chan lo uh ahile chu, a gen ding dan le a um puai, mak talo ding ahi. A le lam ah mak hita ding ahi zia chu ma. Hepina tawpkhawk ei tatna ahin, khenkhatte chun chomcha khat â ding ah ei tan, i phat zaw lai chan â ding ah ei tan gual a gen leh mi bei lo ahi. Le thiam u e. I phat zaw lai chan ah ei tan gual a gelte haw chun a phat zaw lai chan uh kha vangam chia thei dingin a kigel uh. A phat zaw lo phat phat leh cross a thina kha le bang ahi he talo. Ama le vangam tung zo talo ding ah um, a hechian lote um chan ahi. Zia gual chu i um diu ka nuam puai. Zia gual chu i um diu ka nuam puai. Suapite haw, ngaitua thak hitiu, kingaitua veng veng hitiu. Dan ah khanglaite la hung sak uh kha tamzawn le i baihat uh ahi maw. I kha le ngaitua zom hitiu. Cross ah a mak, Pathian chapa, ahi theina zosia sut tha a hung tatna hin, ama chu kumtuang Pathian ahi ziakin, Jesu Khrista chu zani tuni bangtik lai le kisâng dang um lo ahi ziakin, ei tatna chu le kisâng dang lam pua'n tin, kumtuang â ding ah ei tat ahi ti Bible in le mun tampi in ei gen ahi. Hetchian ka ti kha ka doi a, hung gen be nalai ing ka. Peter thot khatna bung 1-na châng 9 kha sim leu chin, hung sim ing ka e i Bible un. Peter thot khatna bung 1-na châng 9. Peter thot khat bung 1 châng 9 ah chun hitin a kizik a, La ginzal uh thagau hukdamna chu chang ding la hi ta ngal un. Zia hi hawmthaw um tak hi kit ahi. La ginzal uh a ti chu bang a hem gin ding chu? I Lalpa Jesu Khrista'n ei tatna kumtuang â ding kha hilo ahi chun, dan ah a ging ma ma, thu le gen, thithate le nawdok thei, thilmakte le bawlte haw kha a huap kha a bang ahi. Zia hin ei pau ah kilena hin, Zia jal ah chun hukdamna chang ding la hi ta ngal un, la chang tau in hilo ahi. Aw la i chan ding hileh kilawm in a gen a bang hi. Ziaziak a chu ka hawmthawi ka ti ahi. Sapau khun en leu chun maw, receiving the end of your faith, the salvation of your soul, a ti chat mai ahi. Ken let ding hileng, literal tak ah keima le ding hile chu, la ginnau butinna tawh la thagau uh hukdamna chu mu dingin, ti ding ka hi. La ginnau butinna tawh la thagau uh hukdamna chu mu in, ti ding ka hi chu kei le. The end of your faith a ti le chu ginna buting, hechianna gingcha tina ahi. Zia chu thagau hukdamna ahi. Suapite haw, tuni nang la ginna kha buting lo ling ling ahi khâk ding ka lau ahi. Zia ginna buting, hetchianna, muchianna chu thagau hukdamna ahi ti Ephesate bung 2 châng 8 châng 9 khun ei gen ahi. Ephesate bung 2 châng 8 châng 9 tampi'n i baihat ding ka taksang ah, lungsiatna ziak ah ginna ah chun huk in la hi ngal un ti. Zia lungsiatna hi hepina ah chun aw a tawpkhawk ngei i tiu kha maw. Hepina tawpkhawk i tiu kha zia tak ah, For by grace you have been saved through faith. Grace kiti kha hepina tawpkhawk. Lungsiatna in a kilet a, zia lungsiatna, hepina tawpkhawk hetchianna chu huk in la hiu. Zia chu nangmau kipat pawt hilo in Pathian thilthawnpiak ahi, a ti. Mihing a pat hilo, Pathian thilthawnpiak ahi. Mi tamtak maite'n, i gam Christian tamtak maite'n vangam chia theina ding ah chun hapi pan a sep a sep daw ding a ti ua. Thilpiak chu ha sep ah i sep ziak ah i law hilo ahi. Hepina ah piak i hiu ahi. Zia chu ginna ah kisânte chu hukdam chate ahiu tina ahi. Thil hi ziak ahi puai ti châng 9na chun, thil hi ziak ahi puai chu tilo chun mi kisuang kha nau a ti chu. Ma, not of work, lest anyone should boast, a ti chu. Nasep ziak ah vangam kai thei ding hile hin a kisuang thei tam talo ding ahi. Zia chu hilo ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Zia gente haw hi, ka hung gente haw hi, a hesa ngen chang i hi a. A hesa gual in i um chiat u. Ahinla, hetchian i tiu kha a poimaw ma ma zing ahi ti a vêl a vêl in ka hung gen kit ahi. A leh aman, zia gual ahi bang ziak a ei thok piak ahi diam? I Lalpa Jesu Khrista chun bang ziak a zia gual hi ei thok piak a, ei hukdam ahi diam? La ngaitua kha ngai u e. Ngaitua kham ting ei ve maw. A thilhitheina zosia sut tha ei hung tat hi bang ziak ahi diam? Ngaitua kham a ting hi, ngaitua sek i tiu, ngaitua mawng mawng ti mu. A ban ban kidong ding hileu hin i gen uh a chuam chiat din ka taksang a, a kibang leh um in a, hilele a chuam chuam kigen din ka taksang ahi. Bang ding ah i Lalpa Jesu Khrista'n a thilhitheina zosia sut tha, mualphona, enghona, haksatna tawp thu kha ei tan ahi diam? Bible châng khat sim hitiu. Zia hi Bible chawite'n vak phetdok hitin uh, ahi thei leh vak sim khawm le hin uh ka nuam a. Peter thotkhatna bung 2na, Peter thotkhatna bung 2na, châng 21 a kipat in 25 tiang sau deu vak sim i ti ve. Pêk ah chun 343na nuai ahi. A Bible a nunung lam ah 343na nuai ahi. Peter thotkhatna bung 2na châng 21 a kipat in 25 tiang a ging in vak sim khawm hitiu a. Sim hitiu le. Khrista'n a hun thok piak ziakin, zia gual hi ding ah chun ko la hiu. A keng nung la zui ding ua a hun nutsia piak la hiu hi. Ama chun thil a hi khial him him pua'n, a kam ah le zuauthepna a um puai. Mi hosiat ah a um lai in a hosia thuk pua'n, a thok lai in a vau thuk diak puai. Dik tak ah vaihawmpa kiang ah chun a kipe zaw ahi. Gitlona thisan ah dikna ah i hin zawk theina ding un, ama ngei chun cross ah khan a taksa ah chun i gitlonateu a paw tai. Ama beliamte ziak ah sukdam in la um tau hi. Belam gual in la vâk mang tau a, tu'hin vang la thagau uh chingpa leh vengpa kiang ah chun la kile kit tau hi. I Lalpa Jesu Khrista'n bang ziak ah enghona zosia, mualphona zosia, a thilhitheina zosia nusia ah kisut tha ei tan ahi em i ti leh, zia ziak hi ahi ti i mu thei uh ahi. Ei tatna ziak, ei hukdamna ziak, ei tat ahi, ei hukdam ka hi ti hechiante chun zia hi a zui tei sek uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni'n ka hechian hi ti ngen i hiu a, ziate hi i zui nau em le? Zia chu ahi i Bible in dan ah kigen. Cross thu chu mangthaite â dingin ngolhuai ahi'n, ei uh hukdamte â dingin Pathian thilhitheina, ei uh hukdam hi zingte â dingin vang Pathian thilhitheina a ti pen kha, Pathian thilhitheina nangma a hung kilatna ding ah chun, tua i Bible châng simna Peter thot khatna bung 2na châng 21 a pat 25 la zui tak leh, Pathian thilhitheina chu nang ah kha hi pan ding ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Peter thot khatna bung 2na châng 21 a pat 25 i sim kha, cross ah i Lalpa Jesu'n a thoknate ziak ah hukdamna changte â ding ah Pathian thilhitheina chu ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Ziate chu Pathian thilhitheina ei uh ah chu ahi. Bangkim hi thei, Pathian in cross a hi theilote kha i gen u, pali set i gen u kha maw. Thilo thei hi napi'n a hung thi. Gethsemane huan ah khan ama panpitu ding tamtak mai nei thei, ko thei napi'n a ko ta pua. A thina ding no chu dawn lo thei hi napi'n a dawn lo thei ta pua. Cross ah khan kihidam thei hi napi'n a kihidam talo ahi ti kha i het uh ahi. Ziate chu i gen u. A ziak chu nang leh kei ei hepina ziak ahi ti i gen u. Meidil ah kipat ah hukdam ah i um theina ding un, vangam i tun theina ding un ahi ti le i gen u, hile i he tau. I Bible chângte leh ei genna Pathian thilhitheina kiti kha maw. Ei hukdam hi zingte â dingin vang Pathian thilhitheina ahi zawi a ti pen kha, Pathian thilhitheina ahi theina ding ah chun bang ahi di? Nang, suapite haw, zia hi ka gen nuam pen tu zingkal a, nang la la hi theinate haw, bawl thei la kisaknate haw, dik la kisaknate haw la gen ah, ahiloleh bawl thei la kisaknate haw ah la bawl ah, la umna kha Pathian thilhitheina a kilang theilo ahi. Hi thei hi zing ngal, dik zaw hi ngal hile le kochuam member khat leh khat i hina ah a dik lo zaw ah la pan theina kha Pathian thilhitheina hi pan ahi ti la hetmil lo ding ahi. Zia chu ahi tu zingkal ka gen dawn nuam pen chu. Ei hukdam hi zingte â dingin vang Pathian thilhitheina ahi ti pen kha, aw mihing hina ah chun zia chu gen leng a dik het chu la ti ka gen ut tun tun a, member bangzat hem a kilikna ding ahileh ka gen lo a ka thok kha Pathian thilhitheina. La gen teitei a, la hi thei zosia, la hi gual a, la bawl mat mat a la gen pen kha Pathian thilhitheina hilo ahi. Cross a zia chun a mak nam lo ahi. I Lalpa Jesu'n a hi theina zosia sut tha a, a hung kipiak a thi gual ah chun nang in le la hi theinate haw kha nusia ah, taisan a kochuamte khantona ding leh hâtna ding ahi phot le ti a, La hinna nasan phal a la kipiak ngamna kha Pathian thilhitheina hi pan ahi. Lalpa chu pâk in um ta hen la. Suapite haw, zia chu a haksa ngei maw, khawvel chu haksa hi. Mi nei vak gensiat le le i mitthi luang zing ei ve. Ei dem u le le i mitthi luang ei ve. A hetlopi ua i diklona pi, i bawl lo kei, i bawl a gen u le le kithuak zo lo tam ta thei chu. I lungchang kivit zing ahi. A châng leh chang ei ka hun tam ahi, mihing hina chu. Hilele zia chu ei pua ve, khuti ei ve, khati ei ve ka ti a, ka gen a, a pha ding sâng ah khan a se ding a um zawk ahi. Aw, keima'n ka thok kha, zia ka thok theina pen kha Pathian thilhitheina, cross ah Pathian thilhitheina keima um, nangma um chu zia chu hi pan ahi ti tuni'n geldok thak hitiu ka ti ahi. I Lalpa'n a hitheina zosia sut, haksatna tawpkhawk, mêlsiatna tawpkhawkte, thi tiang in a thuak chu la, nang leh kei hinna dingin. Tuni'n cross thu chu mangthaite â ding ah ngolhuai, ei u hukdam hi zingte â ding ah Pathian thilhitheina a hung hina ding ah chun zia chu ngai ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Khat leh khat kidemsiat, khat leh khat kigensiat, titlona ding kihawlpiaktu kha Pathian thilhitheina hi ngai ngailo ding ahi. Mite'n a phalo ding, mite'n ahilo tawpkhawk a bawl lai un le, kochuamte khantona ding ahileh, kochuamte ka ti tak leh kua hem khat gel kiu a, memberte hi kua hem khat gel kiu a, kochuamte ka ti tak leh Khrista taksa bâk phatchuamna ding ahi nang leh ti khat gel u. Tak chuleh bawl thei in hitiu ma. Khrista taksa bâk hoito zelna ding ahi nâk leh ti a, Meiteite, Meitei pau thiamlo leng leh Meitei pau gen leng, katthokpa la bawl kha Pathian thilhitheina ahi. Ei un Pathian malsawmna i donteu haw hi Pathian thilhitheina ti gen gen zing bep kha Pathian thilhitheina hi zaw lo in, ei lamkai i hi thei, a phalo i hi guat ahilo thil bang hem khat i bawl guat, i bawl lo theina pen kha Pathian thilhitheina kilatna ahi ti kha tuni'n geldok thak leng ka nuam ma ma zing ahi. Cross a makna zia chu ahi. Cross a makna zia chu ahi. Nang in zia chu la bawl theilo ahileh a makna bang um di? A makna um lo ding ahi. Tuni'n kingaitua thak hite. Hukdam hilote â ding ah chun Pathian thilhitheina i ti a phatchuamna um lo ding ahi. Ahinla hukdam hite'n vang i gen tâksa gual ah chun eima lamkai ah i thok zawna, thagau ga i tite haw ma, i nei theina, i ga sua theina ding chu zia chu ahi. Peter thot khatna bung 2 châng 21 a pat 25 i sim kha, ama nungzui dingte i hi ziak un, i thiamthu i gen zing ua hileh cross i Lalpa'n thiamthu khatvei le gen kha lo ahi. Ama thilhitheina khatvei cha le saw lo ahi. Tuni'n nang leh kei kingaitua i ti. Kochuam member khat i hina ah hin i lungawi tawk na vem? I umdanteu, i thilbawl danteu haw in i lungawi tawk na vem? Zia hin Pathian thilhitheina, Pathian hepina pe thuk zo in la kigel em? Pathian hepina pe thuk zo la kingaitua leh cross ah Pathian thilhitheina chu nang in bangzat in a kilang em ti kha i kingaitua ding un ka doi ma ma zing ahi. Ei tatna muchian, hechiante â ding ah i Lalpa Jesu'n ei nutsiate chu dan ah i gente kha ahi. Eima ei thokpiakna ziak ah ma ei nutsia piakte chu gitlona thisan, dikna lam ah i hin zawk theina ding un a ti chu a. Gitlona thisan. Zuau gen le gitlona ahi ti i Bible in a gen ahi. Mi gensiat le gitlona ahi ti i Bible in a gen ahi. Mi demsiat le, mi engsiat le gitlona a tam hi. Ziate haw chu thisan a ti sese i Bible in, thisan i ti tak leh bawl kit talo ding tina ahi. Zia chu ahi tak leh Pathian thilhitheina nang ah khan a um kha, um pan, dawk pan ding ahi. A vêl in hung sim ing ka zia Bible châng hi. Peter thot khatna, bung 1na, châng 21 tawh 25 hung sim ing ka. Châng 21na chun, Ama jâl in mithi lak ah kipat kaitho kitpa leh a lopina petu Pathian gingte la hi tau a, la ginnau leh kinepnau chu Pathian ah kinga ahi, ei ti kha ma. Ama i Pathian ah i kingakna, ama ah kingate i hi ziak un, i bawl ding ei genpiakte kha i hetmil lo ding ahi. Khrista'n i simna Peter thot khatna bung 2 châng 21 ah chun, Khrista'n a hun thokpiak ziakin zia gual hi ding ah chun ko la hiu. A keng nung la zui ding ua a hun nutsia piak la hiu hi. Ei tan ka hi tai ti i het ahileh, ama keng nung i zui ding ei nutsia piak ahi. Zia keng nung i zui ding chu châng 24na'n a gen a, gitlona thisan ah dikna ah i hin zawk theina ding un, ama ngei chun cross ah khan a thuak a. I gitlonateu a pawt ta ahi. Gitlona thisan ah dikna ah hin zawkna chu Khrista nungzuina ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tu zingkâl ah hin cross ah a makna chu Pathian thilhitheina, Pathian chapa Jesu Khrista'n a hitheina zosia a sut thâk a makna kha, a mak khat in koi inla, zia makna chu nangma ah a kilat theina ding pa chu la hitheina zosia, thil phalo lam himhim ah thisan, zia khan ama ah cross ah thilhitheina, cross a makna nang khan hechian pan inla tin, zia chun Pathian lopina kilang pan ding ahi ti hetsa hile le a vêl i het kit ding un ka doi ahi. Tu zingkâl hun ah hin ka gen nuam a, ka gen thiam pua, hilele i hetthiam diu ka taksang a. Cross ah a mak, Pathian in a hitheite ahilo kha a makna ahi. Zia gual ah chun nang in le hukdamcha la hi nung ah la hithei daw, la hi nuam ma ma khenkhat a phalo lam la taisan kha Pathian thilhitheina, cross ah a mak nang ah le a umna hi ding ahi. Zia chu i neu u i chan chiat theina ding un a thu i genteu chu Pa'n chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen lang. Khanglaite a vêl in hung chial ing ka tin, zia la hi khatvei i hung sakpiak kit u hen lang, mipite'n pha tak cha ngai le hin u, ti hi a vêl in ka vak chial hin la, chan chu kei chaina le hung ngal dingin, khanglaite vak chial kit.